Setelah lama nggak mancing di spot andalan, akhirnya kesini juga dan dapat channel limbata super keren guys. Oke guys, kali ini aku bakalan mancing di spot andalan aku nih guys. Nah ini dia nih spotnya. Karena aku udah lama gak kesini, jadi aku nggak tahu nih kali ini tuh ada ikannya atau enggak guys. Nah di sini aku sudah pasang umpan. Seperti biasa aku pakai umpan cacing ya guys. Dan di sini aku langsung lempar umpannya ke tempat pertama seperti ini guys. Nah tapi nggak perlu waktu lama, di sini umpanku langsung dimakan guys. Nah ini dia nih ikannya nih. Ikannya warnanya lumayan bagus ya guys, tapi sayang ekornya ini tuh patah sampai berdarah gini guys. Nah di sini aku coba pindah tempat guys, tapi nggak perlu waktu lama. Di sini aku langsung disambar guys umpannya. Nah ini tuh yang makan tuh ikan kecil ya guys, pantesan tarikannya itu nggak kerasa. Nah di sini karena udah sore jadi aku mau pulang aja guys.